disoccupato. Vorrei fosse venuto il momento di ricordarti che sono con evidenza destinato alla morte. Di questo fatto e di come te lo dico io ho un chiaro ricordo. Basta un piccolo sforzo perché io riporti alla mente, come un evento accaduto di recente, che la morte mi è destinata. È una certezza come giunta da una remota dimostrazione anonima, mormorata, che anche tu possiedi e che non consideriamo, io credo, con sufficiente attenzione. Non destinato dunque all'amore. Se io ben ricordo della morte, ricordo il buono, dell'amore molto meno. E assieme potremmo facilmente appurare, io nel mio ricordo, tu nel tuo, come passeggiando per lo stesso padiglione d'ospedale, con quella serenità dei convalescenti, potremmo alla fine ben ricordarlo, il fatto che di certo io sono destinato alla morte e non all'amore, perché non ci sono nella mia mente certezze sull'amore, sul fatto d'essere nel destino d'amore, perché già l'idea stessa, la sua veste verbale, appare qualcosa di non chiaro, l'applicazione incerta. Mentre la certezza dentro il destino mio della morte è mio perché di qualsiasi altro, la morte che mi è certamente destinata, su ciò io stesso, ricordandomi con chiarezza, non posso sollevare obiezioni, sull'amore invece così poca memoria e solo allusioni imprecise, che anche capire quale destino sia l'amore diviene nebuloso, non ci sono madri e padri a rivelarlo in nessun passato, o baglie o forme di carezze, ma grandi immagini colorate in movimento, sagome che cadono ripetendo insane, rauche, amore, amore, tutta la parola, la frase fin dall'inizio, dalla prima approssimativa formulazione così incerta, oscura, davvero impossibile credermi, per il mio almeno d'amore, destino. Chère réinsertion culturelle du chômeur, je voudrais que le moment soit arrivé de te rappeler que je suis d'évidence destiné à la mort. De cela, et de la façon dont je te le dis, j'ai un souvenir clair. Un petit effort suffit pour que je me souvienne, comme d'un événement récemment survenu, que la mort m'est destinée. C'est une certitude. Comme parvenu d'une lointaine démonstration anonyme, murmurée, que toi aussi tu possèdes, et que nous ne considérons pas, je crois, avec suffisamment d'attention. Pas destiné donc à l'amour, si je me souviens bien. De la mort, le souvenir est bon, de l'amour, beaucoup moins. Et ensemble, nous pourrions facilement vérifier, moi dans mon souvenir, toi dans le tien, comme passant par le même pavillon d'hôpital avec cette sérénité de convalescent, nous pourrions à la fin nous rappeler que c'est certain, je suis destiné à la mort et pas à l'amour, parce qu'il n'y a pas dans mon esprit de certitude sur l'amour, sur le fait d'avoir un destin pour l'amour, parce que l'idée même, ou sa forme verbale, paraît déjà quelque chose de peu clair et d'application incertaine, alors que la certitude de la mort, au cœur de mon destin, est mien parce que celui de n'importe qui, la mort qui m'est certainement destinée, sur cela, moi aussi, m'en souvenant avec clarté, je ne peux soulever d'objection. Sur l'amour, au contraire, si peu de souvenirs et tellement d'allusions imprécises que même comprendre quel destin est l'amour s'avère nébuleux. Il n'y a ni père ni mère pour le révéler dans le moindre passé, ni nourrice, ni forme de caresse, mais de grandes images coloriées et mobiles, des silhouettes qui tombent, répétant de fou, de rauque, amour, amour, le mot tout entier, la phrase depuis le début, depuis la première formulation approximative, si incertaine, obscure, vraiment impossible d'y croire, pour ma, au moins, d'amour destiné.